Sapaatip akunnera imaalereermat sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta saqqummiunnissaannut piffissanngorpoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaanni Politiit ilungersunartunik piffissaq kingulleq suliaqarput. Illoqarfinnimi pingasuni toqutsinerit pingasut sapaatip akunnera kingullerli ulapputigaat. Toqutsineq kingullertut suliaralugu aallartitaat Sisimiuni pivoq. Arnarmi 55-inik ukiulik savimmik pingasunngormat kapineqarnermi kingorna toqoreersorlu arnaq 25-nik ukiulik tigusaraat. Toqutsineq alla Qaqortumi pivoq. Angut 53-inik ukiulik arfininngormat februaarip sisamaani nassaarineqareersorlu toqqutaa paasiniarneqarmat nalinginnaasuunngitsumik toqusimasoq paasineqarpoq. Politiillu taassuma kingorna paasiniaanertik aallartippaat tallimanngornerlu tikillugu pasisamik tigusaqaratik. Nuummittaaq sapaatip akunnera kingulleq arnaq 82-inik ukiulik toqungasoq inigisaa ikuallareersoq nassaarineqarpoq. Tassunga atatillugu angut 30-nik ukiulik pasineqartoq ulluni pingasuni tigummigallarneqarsinnarluni iperarneqarpoq. Sulili suliamut atatillugu pasineqarluni. Suliaq alla Qaqortumi toqutsinermut tunngasoq politiit misissorlugu sisamanngormat aamma aallartippaat. Angummi 35-nik ukiulik toqutsisimaneqarluni Qaqortumi politiinut nammineerluni saaffiginnereersorlu ulluni 28-ni tigummigallarneqartussanngorpoq. Arnamullu taamani 35-nik ukioqarluni tassa novembarimi 2021-mi periarfeerunneqartumut toqutsisuusimanersoq ilanngullugu misissorneqartoq vicepolitiinspektør Lars Bjerregaard tusagassiorfinnut nalunaarummini sisamanngormat allappoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut danskit isumaginninnermut ministereqarfiannut periarfissiillutik saaffiginnissuteqareerlutik akissuteqarnissaat maanna utaqqivaat. Ministereqarfik sapaatip akunnerata tulliani iliuuseqanngippat danskit naalagaaffiat eqqartuussivimmut tunniunniarpaat. Nunasiaataasimanerup ilisarnaatiginerpaasaa Hans Egede aana. Maanili nikorfavoq nunasiaataasimanerup kingunerinik suli kinguneqartitsisoq. Annertunikuupput peroriartornermi misigitinneqartarnerit eqqarsaatigalugit sakkortuusarsimapput. Claus Frederiksen 1962-imi Qullissani inuuvoq ullumikkullu 60-inik ukioqarluni. Claus Frederiksenilu tassaavoq inatsisitigut ataataqanngitsutut taasakkatta ilaat. Imminut inatsisitigut ataataqanngitsutut isiginernut aallaaviuvoq naalagaaffiup suliartortitani pisussaaffigiarlugit aalajangersagaliorsimammat pisinnaatitaaffilersorlugillu sooq imaappoq uanga kingornussisinnaajunnaartissimavaanga ataataasuminngaanniit aammalu kinguliaanik kinguliaqarsinnaajunnaartissimallunga. Claus Frederiksenitulli taamani uersakkanik taaneqartartut 1911-miit 1974 tikillugu katillugit 8000-iusut meeqqanut isumaginninnermullu ministereqarfiup nalunaarusiaani erserpoq. Taakkulu nunatta kitaaniittut 1963-imi nunattalu avannaani kangianiittullu 1974 tikillugu ataatamik ilisimanissaanut piumasaqarsinnaanngillat kingornussassaqartinneqaratik kiisalu ataatami kinguliaa pisinnaanagu. Claus Frederiksen ataataminik nammineerluni 2014-ip tungaanut ujaasisimaneqarpoq. Ataatami aqqa ilaquttaminit ilisimatitsissutigineqartoq aamma nassuiaavoq. Kisiannili ujartornerani naalagaaffiup aporfissalersortuartuartuartuarnikuuaanga. Imaluunniit inatsiseqarnermut naalakkersuisoqarfiup, isumaginninnermut naalakkersuisoqarfiup pisortat kommunillu assigiinngitsorpassuit. Taamaattumik inatsisitigut ataataqanngitsut allat 50-it assigalugit danskit isumaginninnermut ministereqarfiata akissuteqarnissaanut sapaatip akunneranik periarfissinneqarnera qisuariarfigineqanngippat danskit naalagaaffiat eqqartuussivimmut piaartumik suliassanngortinniarpaat. 125.000 koruuninillu taarsiivigeqqullutik. Piumasarivarput isertuutinngisaannarparput qallunaat naalagaaffiata uagutsinnut inatsisitigut ataataqanngitsunik immikkoortitsilluni pissusilersorsimanini nassuerutigissagaa taavalu ajunngitsorsiaqartitsilluni. Eqqartuussissuserisup Mads Brammingip kalaallit meeqqat 1951-imi misiliutaasimasut sullippai. Taassumalu sullissineratigut meeqqat misiliutaasimasut sinneruttut arfiniliusut 250.000 koruuninik taarsiiffigineqarput. Danskillu naalagaaffianit decembarimi 2021-mi kiisalu siorna 2022-mi At jeg som Danmarks statsminister kunne se jer i øjnene. Katuami pisortatigoortumik utoqqatserfigineqarlutik. Eqqartuussissuserisup inatsisitigut ataataqanngitsut maanna aamma ikiorpai. Claus Frederiksen allallu pingasut ulluni makkunani pissangallutik utaqqipput. Danskimmi isumaginninnermut ministereqarfiat utaqqiinnarpaat. Naalagaaffiup nassueruteqarnissaa taamanikkut inatsisit aalajangersarneqarsimasut kukkusuulluinnaqqissaartut aammalu matussusiinissaa. Eqqaamaneqassaaq 53-imi qallunaat naalagaaffianut naligiissitaalluinnarlutagooq innuttanngortinneqarpugut. Kisianni taanna uagut eqqarsaatigaluta oqaasiinnaavoq. Nunatta oqaluttuarisaanerani danskit naalagaaffiannit taarsiissuteqartoqarnissaanik pingajussaanik piumasaqaateqartoqarpoq. Hingitarmi pillugu suliamut tunngatillugu danskit naalagaaffiat 1999-imi taarsiissuteqarnikuuvoq. Meeqqallu misileraataasimasut oqaatigineqareersutut aamma siorna taarsiiffigineqarput. Nunatsinniit avammut nioqqutissat assartornerini Royal Arctic Linep 32 procentimik qaffaanera KNAPK-miit isumaqatigineqanngilaq. Aalisartullu qaffaanerup kingunerisaanik akileeqataasinnaanerat Royal Greenlandip oqaatigereeraalu Naalakkersuisunut piumasaqaateqarput. KNAPK-mi siulittaasup allaffeqarfimmini silammut itsuaruni ilaasortani aalisartut aalisakkeriviillu isikkivigai. Taakkulu pillugit ulluni makkunani aarlerivoq. Toqqissisimanngilanga. Royal Arctic Linemmi avammut nioqqutissanik assartuinermi akigititani 32 procentimik qaffattussanngorpai. Aarleqqutigisara tassaavoq aningaasat pisissutaasinnaaneratta appasippallaarnera sinerissap qanittuani aalisarneq eqqarsaatigalugu, akiliisinneqassappata aallerfissaqanngimmat nunarput ataatsimut tamaat isigalugu. Nunarsuaq tamakkerlugu aningaasat naleerukkiartornerisa kingunerisaanik aningaasartuutit qaffakkiartormata avammut assartuinermi akit qaffaavigineqassasut RAL-ip sapaatip akunnera kingulleq nalunaarutigaa. Royal Greenlandilu avammut assartuinermi akiliinerusalissammat akiligassap ilaa aalisartunut tussinnaasoq Royal Greenlandimi pisortaanerugallartup Niels Kinerupip Sermitsiaq AG-mut oqaatigaa. Akit qaffakkiartuinnarneranni naleqqussaasoqarluni nalimmassaasoqarsimappat taanna ajussanngikkaluarpoq. Kisianni soorlu oqartunga sinerissap qanittuani aalisakkat akii taamatut inissisimajuarsimapput ilaatigut ukiut 40 angullugit. Taamaalilluni aallernissaq taakkunanngaanniit ajornakusoorpoq. Imaannaanngitsorujussuusimassagaluarpoq maani nunatsinni. RAL-ip avammut assartuinermi akigititaminik qaffaanera Naalakkersuisut akueraat. Ukiuni arfineq-pingasuni qaffaasimannginneq ilaatigut tunngavilersuutigineqarluni. Politikkikkut aalajangernerput toqqammaveqarpoq. RAL-ip ukiuni arlalinni akinik apparsaasarsimavoq ingerlatseqatigiiffissuit aningaasaateqarluartut, akileraarvigineqartarnerat ingerlanneqartarsimavoq. Massakkullu taanna nalimmassaaffigineqarpoq. Aalisartulli avammut assartuinerup akitsornerani akiliinerusalersinnaammata KNAPK-mit piumasaqaateqarput. Selskabit inuiaqatigiinni pigineqartut sinneqartoortussaatitaasunngorlugit aaqqissuunneqarsimanerat. Taamaalillunilu ukiumut aalajangersimasumik sinneqartoornissaat piumasaqaataalluni. Inuiaqatigiit kaasarfiinik aallinngikkaluarluni taakkunanngaanniit aallertoqassappat isumaqarpunga, kattuffiup siulittaasuata taanna tulluarnerpaalluni naleqqunnerpaassagaluartoq. Aalisartut assartuinerup akitsornerata kingorna akileeqataasinnaanerat Royal Greenlandimit oqaatigineqareersoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma Naalakkersuisut sinnerlugit ingerlatseqatigiiffinnik akisussaasuusoq oqaloqatigereersimallugu Erik Jensen oqarpoq. Uani aalisartut eqqornerlunneqarnissaanik siunertaqanngikkaluaratta aammalu taamatut avammut suaaruteqarneq malugalugu ingerlatseqatigiiffiit ingerlatatta pigisatta aaqqissuunneqarneranut tunngassuteqartunik oqaloqatiginnissarput tullinnguuttussaassammat. Royal Arctic Linep avammut nassiussinermi akit qaffakkaluarai nunatsinnut nunattalu iluani nassiussinermi akit nikisinneqanngillat. Avannaata Kommunia eqqakkanik silami ikuallaasoqartarnissaannik immikkut ittumik akuerineqarnissamut Naalakkersuisunut qinnuteqaataa itigartinneqarpoq. Avannaata Kommunia kommunit ataatsimoorlutik eqqagassaleriffiannut Isani A/S-imut ilaasortaanngilaq, itigartitsisoqarneralu borgmesteri Palle Jeremiassenip ajuusaarnarnerarpaa aaqqiissutissamillu suliaqartoqartoq taanna aamma oqarpoq. Ima ikuallaasarnissamut Avannaata Kommunia immikkut ittumik akuerineqarnissamut Naalakkersuisunut qinnuteqaateqaraluarpoq. Tamannalu Naalakkersuisut itigartimmassuk Avannaata Kommuniani borgmesterip Palle Jeremiassenip ajuusaarnarnerarpaa. Ajoqaaq taamatut itigartitsimmata. Qaanaami Upernavimmi Uummannami nunaqarfinnilu inatiiviusuni eqqagassat silami ammaanartumi ikuallanneqartarnissaannik immikkut ittumik akuerineqarnissamut Avannaata Kommunia Naalakkersuisunut qinnuteqaateqaraluarpoq. Itigartitsineq Palle Jeremiassenip unammillernassanngatippaa. Tassami nunaqarfeqarpugut arlalinnik tunisassiorfilinnik aamma eqqakkat inoqarfinni annertuumik pilersinneqaraangata ikuallassinnaanngikkaangatsigit mingutsitsineq annertuut pilertarami. Eqqakkat tigillutik assigiinngitsutigullu nunaqarfimmi teqqarlutik assigiinngitsunik ajoqusersuilertarmata. Silami ammaanartumik eqqakkanik ikuallaasarnerit peqqissutsimut avatangiisinullu annilaanganartortaqartut Kalistat Lund itigartitsinermut ilaatigut tunngavilersuivoq. Kiisalu nuna tamakkerlugu eqqakkanik ikuallaavissat marluk kommunit ataatsimoorlutik eqqagassaleriffianiit Isani A/S-imiit ingerlanneqartussat sananeqaleruttornerat itigartitsinermi ilaatigut pissutaasoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip tunngavilersuutigaa. Avannaatalu Kommunia kommunit eqqagassalerinermi suleqatigiiffianut ilannguteqqittariaqaraluartoq Kalistat Lund ilanngullugu allappoq. Avannaatalu Kommunia isorartummat inoqarfippaaluillu aamma sikusartumiimmata Isanimut ilaasortaannginnissaq aalajangiusimagitsik Palle Jeremiassen oqarpoq. Aaqqiissutaasinnaasunillu suliaqartoqarnerarpaa. Ajunngilaq, taamatut oqariartorput, suliat piumasaat naammassissuagut, pissutsit nalunnginnerugagut uagut kommunitsinni sikusartumiittuuvugut, uanga sineriapput annertoorujussuuvoq, pilersaarullu tassunga tunngasoq naammassiniarlugu suliarissuarput, taannalu Naalakkersuisuni saqqummiutissuarput. Avannaata Kommunia isorartuallaaqimmat Ilulissani ikuallaaviup saniatigut Qaanaami Upernavimmi Uummannamilu ikuallaaviliornissat massakkut suliniutaasut Palle Jeremiassenip unnerpaa. Ajornanngippat aningaasatigullu nammineqarsinnaappat illoqarfinni anginerusuni ikuallaaveqalissasoq, tassanilu avammut atoqqiinermut atorneqarsinnaanngitsut soorlu qimmit toqunikut anartarfiit puussiartai angallanneqarsinnaanngitsut tamakkununnga ikuallaasinnaanissamut aamma periarfissiinissaq pilersaarummi ilanngunneqassasoq. Tassa tamakkua suliarivagut massakkut. Avannaani sikusartumi eqqakkat ukiuunerani katersoriarlugit aasami umiarsuarmik assartorneqarsinnaalluartut avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund isumaqarpoq. Avannaata Kommuniani eqqakkat utaqqiisaasumik silami ikuallanneqartarnissaannut immikkut ittumik akuerineqarnissamut qinnuteqaataa Naalakkersuisunit itigartinneqareersoq Avannaata Kommuniata Naalakkersuisullu eqqagassalerineq suli assortuussutigaat. Uani Qaqortumi eqqakkat umiarsuarmik assartorneqarnissaminnut poortorneqareersimasut assigalugit Avannaani sikusartumi ukiuunerani katersorneqarsinnaalluartut. Aamma Tunumi. Avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund isumaqarpoq. Poortorluarlugit taavalu umiarsuarmik aneqarsinnaanerit eqqarsaatigalugit aaqqissuussisut imaluunniit taanna kommunip eqqaavigineq akisussaaffigamigit taanna suliassaraa. Illoqarfik avinngarusimasumiittoq sikusartumiittorlu Kalistat Lundip assersuutigaa. Nalunngilarput soorlu Ittoqqortoormiit eqqagassat. Maannakkut aasaq aaneqarnikuupput aamma, tassa avinngarusimangaatsiaraluarpoq. Aamma aasaraangat, sikueraangat, nunaqarfiit, illoqarfiit aamma avinngarusimasuniit aamma taakku aallerfigineqarsinnaasarput. Avannaata Kommunia kommunit eqqagassalerinermut suleqatigiiffianut Isaani A/S-imut ilaasortaanngilaq. Inoqarfiit avinngarusimavallaarmata sikusartumiimmatalu eqqagassanik assartuisarnissaq ajornakusuussasoq Avannaata Kommuniani borgmesterip Palle Jeremiassenip tunngavilersuutaasa ilagaat. Avannaata Kommuniata utaqqiisaasumik silami eqqakkanik illoqarfinni nunaqarfinnilu 24-ni ikuallaasarnissamut qinnuteqaataa Naalakkersuisunit itigartinneqarnera Palle Jeremiassenip Qanoruumut ima ippassaq qisuariarfigaa. Nunaqarfeqarpugut arlalinnik tunisassiorfilinnik aamma eqqakkat inoqarfinni annertuumik pilersinneqaraangata ikuallassinnaanngikkaangatsigit mingutsitsineq annertuut pilertarami. Eqqakkat tigillutik assigiinngitsutigullu nunaqarfimmi teqqarlutik assigiinngitsunik ajoqusersuilertarmata. Aamma avanersuup tikillugu. Ajornartorsiulli aaqqineqarsinnaalluaraluartoq avatangiisinut naalakkersuisup qularutiginnginnerarpaa. Taamatut poortorneqariarlutik ukiinnarani soorunami aaneqarsinnaanngippata taava sikueraangat aaneqarsinnaasunngorlugit nalunngilarput. Isaanni taamatut siunnerfeqarpoq, tassa suleqatigiiffigalugu. Aaqqinniarnerput. Avannaatalu kommunianeersunik ataatsimeeqateqarnissani Kalistat Lundip qilanaarineqarpaa. Ilulissarnukassuunga ateqqitit ilagalugit. Taava taanna oqaloqatigiissigissavarput nalunnginnakku. Avannaata Kommuniat soorlu aasarpat eqqaaveqarnerat tungaatigut pinngitsoornani aaqqiisoqartariaqarpoq, taamaammat siunnersuinersaassamik sanasoqarnissaa siunertaralugu oqaloqatigiinnerput ingerlattariaqarparput. Naalakkersuisunut ilaasortap februaarip 20-ata missaani Ilulissanukarnissani naatsorsuutigaa. Avannaata Kommuniani eqqakkanik isumaginninneq piaartumik aaqqiivigineqartariaqaraluartoq Upernavimmi innuttaasut ilaat Kalaallit Nunaannilu nunaqarfiit peqatigiiffiata KANUNUPE-p siulittaasua tamarmik eqqakkanik qatsussisut oqarput. Upernaviup eqqaavissuani eqqakkat katersuutiinnalersimasut ullumi ima isikkoqartut nunaqqataasut ilaata isigikkattannerarpai. Eqqaavissuartaa eqqarsaatigissagaanni tassa taqqava massakkut qaleriaaginnalernikuuvoq taqqava. Tusarsimassavarpummi tamatta imaat maani Avannaata Kommuniani ikuallaaqqusaannginneq massakkut atuuttoq. Silami eqqakkanik ikuallaasoqarsinnaanera Jan Kleinschmidtip aamma akerleraa. Pingaartumik illoqarfiit tungaanut anorlertillugu eqqaavipput uagut tamarmik illoqarfimmi sunniuttaraat. Igalaat matut tamaviisa suna tamaat matooqqarsinnaasagut matooqqalertarpagut illup iluani allaat tipi isaasarmat. Soorunami peqqinnanngitsorujussuuvoq innuttaasuulluni. Peqqissuserlumi aamma avatangiisit eqqarsaatigalugit Avannaata Kommuniata silami ikuallaasarnissamut immikkut ittumik qinnuteqaataa itigartinneqartoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip tunngavilersuutigaa. Upernaviup nunaqarfiisa ilaani Aapilattuni anartarfiit igitassat ukiuunerani katersuutiinnalersimasut maanna ima isikkoqartut nunaqarfiit peqatigiiffiani KANUNUPE-mi siulittaasup ullumi assilisimavai. Apuuttaraluarparput, saqqummivallaarami taamaammalli aasamut sikka imaannaanngitsaqaaq tupinnut maanna alaannarneqarput. Avannaanilu eqqakkanik isumaginninneq naammaginartumik ingerlanneqassappat Avannaata Kommunia kommunit eqqagassalerinermut suleqatigiiffianut Isaani A/S-imut ilaasortanngortariaqaraluartoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip kajumissaarutigaa. Innuttaasut ilaat aamma taama isumaqarpoq. Eqqagassanik assartuisarneq poortuisarnerlu atuutileqqunaraluarpoq piaartumik. Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit peqatigiiffiat KANUNUPE siorna ataatsimeersuarmat eqqagassat piiarneqarnissaat aamma oqariartuutigineqarsimasoq peqatigiiffiup siulittaasuata maanna uteqqippaa. Ingitassat Aappilattumiippata, Innaarsunniippata, Kullorsuarmiippata pinngitsoorami inginneqartussaassapput. KANUNUPE-p siulittaasua Avannaata Kommunianeersunik piffissami qaninnermi ataatsimeeqateqassalluni aamma pilersaaruteqarpoq. Qanoq ataavartumik assartorneqarsinnaaneri Isaani A/S-iliinniit suleqatigalugu pisinnaanersoq pisariaqartallu assersuutimik apuutissavoq. Upernavimmilu innuttaasoq aamma neriuuteqarnerarpoq. Neriuutissaqarpunga Avannaata Kommunia Isaanimut ilaalissasoq taavalu poortuisarnerit taakkua aallartiaarneqassasoq piaartumik. Avannaani innuttaasut ilaata KANUNUPE-milu siulittaasup oqariartuutigisaa tusaatissatut tiguinnarsinnaallugit Avannaata Kommuniani borgmesterip Hal Jeremiassen oqarpoq. Avannaanilu eqqakkat suujunnaarsinneqartalernissaannut suliamik ingerlasoqarnerarpaa. Naalakkersuisut EU-mi Issittoq pillugu oqalliffik aammalu nunap inuiisa oqaloqatigiiffiat Nuummi Katuami pingasunngormat sisamanngormallu aaqqissuuppaat. Aaqqissuussinermi peqataasunut ilaavoq Lars Løkke Rasmussen nunanut allanut ministeritut siullermeerluni nunatsinniittoq. Lars Løkke Rasmussenip Nuuk sapaatip akunnerani uani tikeraarpaa. Taanna Danmarkimi naalakkersuisooqatigiilersut sinnerlugit naalagaaffeqatigiit immikkoortortaasa avannarlersaannut siullersaalluni tikeraarpoq. Qallunaat nunanut allanut ministereriligaat ministeriuerunnikuugami politikeritut misilittagartuujuvoq. Kalaallit Nunaata Savalimmiut Danmarkillu qaninnerusumik suleqatigiinnissaat kissaatigalugu ministeriunerup Mette Frederiksenip Folketingimi ukioq aallarnerlugu oqalugiarami oqaatigaa. Tamanna aamma nunanut allanut ministerip Nuummut tikeraarnermini erseqqissarpaa. Jeg synes, det er vigtigt, at der er tæt kontakt, fordi Qanimut attaveqatigiinnissaq pingaartitaraara. Tamatta naalagaaffeqatigiinnik peqataavugut, naalagaaffeqatigiinneq assigiinngitsunik isumaqarfigineqartoq nalunngilara. Kisianni taama aaqqissuussaasimatilluta aalluttariaqarparput. Hinanden, så skal vi også dyrke det. Danmarkip nunattalu attaveqatigiinnerisa qaninnerulernissaata ajornakusoorsinnaasarnera assersuutissarpassuaqarpoq. Illersornissamut sillimaniarnermullu politikki pineqartillugu qallunaat naalakkersuisui nunatsinnut attuumassuteqartunik aalajangiiniaraangamik nunatsinni politikerit tusarniaqqaarnagit siornatigut pisarnikuupput. Lars Løkke Rasmussenili tamatumani ersarissumik isummerpoq. Når vi tager de her skridt, så tager vi dem i Alloriarnerit malillugit Kalaallit Nunaat ammasumik oqaloqatigineqartassaaq, tamannalu ukiut ingerlanerini annertusinikuuvoq. Politikkimi suliaqaleqqaarninniit ullumikkumut sanilliukkaanni nalinginnerulernikuuvugut, tamannalu attatiinnassavarput. Issittormiut unammiuaarnerat Canadami Fort McMurraymi arfininngormat kingullermi naammassineqarpoq. Kalaallit timersortartut angusarissaarput, tamatumalu saniatigut Kalaallit Nunaat maligassiuilluartutut nersornaaserneqarpoq. Snowboarders, where are you guys? Kalaallit timersortartut Arctic Winter Games 2023 arfininngormat naggataarnersiorneqarmat nuannaarpaseqaat tulluusimaarnissamullu peqqutissaqarput. Ukioq mannami katillugit 85-inik ujaminnapput, taakkua kingullermik Arctic Winter Gameseqarneranut sanilliukkaanni 17-inik amerlanerupput. Kingullermimmi 2018-imi Arctic Winter Gameseqartoqarmat ujammit 68-it timersortartuutitta angerlaappaat. Angusap kusanartup saniatigut kalaallit aallartitaat nersornaammik Hudson Trophy-mik Arctic Winter Gamesip naggataarnersiorneqarnerani tunineqarput. Nersornaat taanna maligassiuilluartunut tunniunneqartarmat Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasoq tulluusimaarpoq. Isumaqarpunga timersortartuit sapaatip kingulliit ingerlaneranni Arctic Winter Games takutitsilluartut, timersortartorpalaarlutik taavalu aamma unamminerup avataani silataani taavalu aamma unamminerup nalaani taakkua takutitsilluarnerat Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit tulluusimaarutigisorujussuuvoq, taamatullu aamma angusaat maannakkut medalje 85-iipput, kingullerminninngaanniit 17-inik amerlanerullutik, taamaattumik isumaqarpunga nersualaangassaasoq timersortartuutigut, taavalu aamma takutitsilluarnerat aamma akilerneqarpoq, Hudson Trophy Kalaallit Nunaannut tunniunneqarmat, taamaalillutik timersortartut kalaallit tulluusimaarutigisariaqarpugut taamatut nunanut allanut takutitsilluarnerat. Maanna naggueqatitsinnik naapitsinerput tikeriartigu. Issittormiummi unammiuaarnerani Fort McMurraymi Qanorooq soorlu takoriikkatsitut qanimut malinnaaqataavoq. Tasamanilu naggueqatitsinnik naapitsivugut, eqqaasitsissutigissavara oqaatsimut atorlugit ilanngutassiaammat, kisianni soorlu immaqa paasikannereerissi inutsitoortumik oqaloqateqaratta, tusarnaarluarluguli paasinaqaaq. Issittormiut unammiuaarneranni timersuutit 20 akornanni inuit pinnguaataat Arctic Sport unammissutigineqartunut ilaavoq. Sumiiffinilu arfineq-pingasuneersut peqataapput. Taakku ilagaat Nunavut. Team Nunavut. Nunavummi Illuligarsummiu James Daudu sisamassaanik Arctic Winter Gamesertoqarnerani peqataasoq naapipparput. Qitiinnaqattaarsimannikuujunga 2002, Nuuk Greenlandimi qitigiartuloorsimavunga. 2010, 2012, aamma maanna. Qanoq ippa? Aamma qanuiaani toquviagitsiartaratta taanna qitinneq. Kunalu qitilerapku. James Daudu nunatsinni Issittormiut unammiuaarneranni 2002-mi peqataareernikuugami kalaallinik ikinngutitaartorsimavoq. Peqannaaqaarpunga taakani. Bent Jacobsen qaajumavara. Aamma Alfred Lyndon Hand. Kalaallillu inuit pinnguaataanni peqataagaangamik takutitsilluartarnerat James Daudup eqqaavaa. Ajunngitsummarialu takorannertuali taakkua qitikkaangata, takorannerivakka. Illuligaarsormiorlu nunatsinnut inuulluaqqusinissaanik Qanoruumiit periarfissipparput, ikinngutinilu inuulluaqquaa. Bent Jacobsen haluarpara peqannaarigakku. Haluarjuarpagit Bent Jacobsen. Qujanaq. Timersortartut 2000-it missaanniittut ukioq manna Issittormiut unammiuaarneranni peqataapput. Aappaagu Alaskami Matanuska Susitna Borough-mi marsip qulinganiit Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games ingerlanneqassasoq pilersaarutaavoq. Tassalu tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat aammali KNR-ip isiginnaartartunut tusarnaartartunullu aallakaatitassiai nittartakkatsinni knr.gl-imi qaqugukkulluunniit alakkarneqartuaannarsinnaaneri eqqaasitsissutigilaaginnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.